Carmen i Sztepdeka. Moja małulka i mój tatulek festelnie mieli radę słuchać i oglądać operowe spektakle. Ja też to miał rod, ale można bardziej mi się widziała operetka. Kiedyś szło sam u nas we Chorzowie obejrzeć każdą operetka, którą wystawiała nasza Gliwicko. Na opera jechało się do Bytomia i do dzisiaj się tam trzeba zaklechtać, żeby mieć przyleżytość w obcowaniu ze sztuką bezsrogie S. Kaj jak nie w Bytomiu szło oboczyć i posłuchać Tannhäusera, Wagnera, pajacu Leon Cavalla, to ci miał najbardziej rod mój tatulek, Rigoletto, Nabucco, Jaida, Giuseppe Verdiego. Mnie od bajtla, szkolarza muzycznej szuli we Chorzowie, belącej się po niekiedy szykowny i sztramski chór niewolników ze tej opery Nabucco. No i jeszcze na ostatek też we Bytomiu widzieliśmy wraz ze moją Elzą Carmen George'a Bizeta, o której to operze człowiek sam mało wiele poosprawiać, a to z kuli jednego srogiego warszawioka Stefana Biecheckiego, mianowanego Biechem, o którym żech sam już nieraz rządził. On ci szykownisie opisał jeden fals kuplowany ze tą operą, a ja to sam żegna terowski blank po moim. Przytrefiło mi się to wszystko, tak jakoś i grom dwa po naszej żeniacce, no 40 można lat temu, mocka się w ten czas zgodało o tym, i że w tym Bytomiu wywołano opera, która mianuje się Carmen. I co by między kamratami, no nie wszystkimi, no tymi festelnie kulturalnymi, nie wyjść na Soronia, lajskimy się bilety i wypuścili się na ten spektakl. Mojej Elzie nie idzie powiedzieć. Wszystko się pod Wilco podobało, widziało i się. Szpaniolski torg, taki wiecie, ichni Szaberplatz bez Sewilli, handlery ze cytronami, apruzynami, wyszabrowanymi ze ichniejszych delikatesów, wszystko blank jak sam u nas, taki życiowy kunsztic, znaczy się. Bali moja Elza nie miała pretensjów o to, i że ta Carmen odbijo szaca unteroficjera dragonu w jednej mamlasiatej dziołsze, a ku temu na siłach chce się jeszcze przygodać, zbałamuncić samego komandanta policji, hopa z docieżenia tego. I grała ci się, klackała i wobec była festelnie rado. Dopiero kiedyś się dowiedziała, co ta cołko Carmen, to cygonka, zdech pies, obróciła się życiem, blank ci nie chciała gawcyk na bina, zaziera, co tyś to się tam dzieje. A co mnie tam jakieś cyganichy obłażą go do? Same śmierdzi, robotkie szmodry, smykoce, bandrusy i filują mi no kaj i co by sam jeszcze pichnąć. Aś biedko ty moja, no byłek dopiero pora ty niżyniaty, bez tuż tych także jeszcze grytnie to nikodą, ty się blank chybisz, przecież to cię cygonka arbajtująco robi we fabryce cygarów, ale moja Elza nie chciała słuchać, łozłazi się o to, że jeszcze wnet po naszej żenieczce jedna ci cygonka przyszła do mojej Elzy, co by jej pokłaść karty i powróżyć. I szykownictwo Sztepdeka gyszęgł od mojej świekry i zahabiła. Nadto ja już dawno to przepomniał i teroski w tym teatrze bronia ci tych cygonów jak ino poradza. A tu ci się prask robi na binie, krach i rojsprąg. Pokazuje się, co ta cołko Carmen diabła pitwokiem kamratka w tej fabryce cygarów. Zakochano policję, przymuszono jest ją do heresztu zakludzić. Elza moja ino na to czekała. Żdugła mnie okciem i rządzi. No i rzeknij mi, ojciec, rzeknij, kto sam teroski miał prawie? Pierońsko gizdula ze tej twojej Carmen, pitwokiem chlasto na obko, wszystkie one takie są. Aś biedko was to my o ty już się chybisz godą na to. Przeca nasza Polska ludowo we Nowej Hucie i we Hucie Katowice kielasę cygonów przyjmła do roboty i nie było takiego nieszczęsnego falu. No ja, ale aby tam tak jakieś kradzieże się przytrefiali, nie?
Przeca Huta Katowice to nie jakieś ci tam seminarium duchowne i nie idzie od ludziów za tyle wymagać. W każdym bądź razie Karmen śpiewa jak ty nachtigal, głos uldział chata sztebdeka i suchej dalszej tej opery. Ale kajta. Teraz idzie na poczła się nuchlać i do wszystkiego się przypieprzać. A to, że jest za gorko, a to artysty są za tela spaśne i paplatne. O, podług mnie są jak przynależy godą. Wyrośnione, urodne same wesia, jak to się godo przychostyra, balikę i mają deczka na dwogi i tym gości. To jest to ino te łoszkliwe kabacenie. Rozłazi się o to i żeby operze Bowi druk dał z lenderskie publikum i musimy się przeca pokazać, jak się piastuje i jaką flegą się ono złotoczo kultura i srogi kunszt. Nasz artysta świadczył o nos, o naszym jodle, a za drugie, dej pozór, Szpaniole są takie mordziaste. Weź no na ten przykład tego generała Franco. A tak by co kości, ustońmy się wadzić, bo już wszystkie ludzie naokoło napoczynają syceć i pod fusickim sklinać. Leczko się moja Elza opamiętała i bali i płaczki się we ślepiach pokazali, kiedy ten Don Jose, ten unteroficjer dragonu bez ta nieszczęsną miłość pitnął ze policji, chycił się szmuglu. Wiecie, kałgumin switry, suchy wóź w tamesznym zakopanym bez szpela przeciebował. Nic mu to ale nie spomogło, bo we krótkich abcugach ta Karmena ciepła go do jednego Zauberkunstera, kiedy we cyrkusie na Kalembie albo na byku rajtową, na przydowek we takiej spirce miłosnej, jak się ona odwinęła. Jak się ta Karmen odwina, policajt szłapami się nakrył, chociaż sobą objakie patrzy. Taki ci ona miała temperament. Tak by co kości było co ujrzeć i posłuchać. Wszystkie artysty pylali swoje arie jak najlepsze w tym, co sześciolampowe heterodyny ze 7 lampą prostowieczą. Bali. Zabrano sztafira, komsztowno scenerio takie, i że rychtyczno natura się przy temu wysiadło. To też publiko, jak to się go do blank skok fiksowała. Kwiatki wnosili całkimi koszami, jednym słowem stop pieroński spektakel i posztelu. I no moja Elza wszystko na ostatku popśniła. Kiej wyciepnięty unteroficjer dragonów, jako łoptargany łobrzępą i ślapitkosz ze pitwokiem zaposkiem we cyrkusie państwowym przed zaszlachtowaniem najszykowniejszą oper ario skapnie z mojej ręki lampucero jedna zajwanią na całki karpenter, moja staro wrzeskła. No to zaciukają endlich opie za katrub na amen. Jest już po 11 i pitnie do ostatnio banka do Chorzowa. No i same te roski mogli się ujrzeć, co poradzi zmachlować. Jedna pichnięto bez sufal ze chałupy Sztepdeka.